Yewo dzi be wone dɔn yewo gbɔ gbalo gbalo o mi dzina be wone do rɔba o. Mi no ɖu akɔɖa kple tsroa. Mi sia, ça vous évite certaines maladies. Enua e éviter na MST kudo IST o. Hein? Enua la éviter maladie gbogbo na mi. Mi no ɖu akɔɖa kple tsroa, mi gba no ɖu akɔɖa gbalo, mi gba no lɔ̃ be ŋutsu ne nɔ ɖo lãme na mi kple be kudo akɔɖa. Ehu le manque le Togo be dua me loo. Ehu le manque le Togo be dua me. Amegã, wò ke le kpɔ vidéoa va yi na hu. Ehu le manque le Togo be kɔndziwo me. Ele manque va yi na hu. Hein, à sauver vie, c'est pour sauver des vies. Aller donner le sang, aller donner le sang. C'est pour sauver des vies. Mi va yi na hu loo. Ehu le manque le Togo dua me. Bon bref, allons sur deuxième sujet. Nene ŋle se tso nyisɔ lɔ amewo lɔ wole publier wole gblɔ be nene média vovovowo le publier be nene ame plus de 85 000 et 95 000 plutôt patients atteints du VIH au Togo qui sont sous traitement. Ça c'est 2025, eh? 95 000 patients qui sont sous traitement. Ame ko wole kpɔ wa gbɔ. C'est que menye nu koko be nya ye o lo, nya ŋutɔŋutɔe lo. 95 000 patients qui sont sous traitement en 2025. Ame kewo le kpɔ wa gbɔ genre wole nu atike kutɔwo, wole yi kɔndzi le yi le gbɔ kutɔ mɔ, ame kewo VIH le wa ŋutia, ils sont au nombre de 95 000. Ame kewo yi wova wɔ enia wa lo, si be ame kewo yi wova wɔ test yi wokpɔe be le wa ŋuti ma lo. Ame kewo ŋutɔ tsã va kɔndzia ŋutɔ tsã tete womenya be yewo ɖoe alo yewo meɖoe ŋutɔ tsã o, woatsã wole vo. Imagine ame mɔ be miawoe lɔ̃na akɔɖuɖuɖu genre mi lɔ̃na akɔɖuɖuɖu mia nyɔnuviwo surtout mia nyɔnuviwo mi gblɔ be nene o akɔɖua kple tsroa mu dzɔna dzi na yewo yewo dzi la ɖu akɔɖua gbalo. Hein, yewo dzi be wone dɔn yewo gbɔ gbalo gbalo o mi dzina be wone do rɔba o. Be gbɔdɔdɔa mi dzina be amea ŋutsua ne ŋgba do ŋgba zã kɔɖu tsro alo be ne yi akɔɖu gbalo alo. Hein, nene ame gbogbo ɖe plus de 95 000 personnes sont atteintes du VIH. Genre, c'est ceux qui sont, genre, ame kewo nye wa lo, genre, ame kewo le sous traitement. Ouais, plus de 95 000 personnes. C'est de ça qu'il s'agit. Plus de 10 174 cas positifs détectés en 2025. Positif, ame kewo le positif, wole. Mais c'est ne laissé les noms plus de 10 174 cas détectés positifs en 2025. Il y a plus de 95 000 cas, 95 000 patients et patients sous traitement en 2025 et en 2026 ça on peut et a recensement 2026 ça la pas que voilà recensement. Ye imaginez lo et a que mille gblɔ le amoko si be ame kewo yi kɔndzi wokpɔ be nene be nya ame kewo va wɔ test le kɔndzia wa, ame kewo va wɔ dépistage le kɔndzia wa, woawo be nya mi le gblɔ le fie wa. Imagine ame kewo mi yi ŋutɔ tsã kpɔ wo kewo le kpɔ vidéo ŋka dzi be wo mi yi o. Wo mi va kpɔ be nene ave wɔ wo mi va wɔ dépistage akpɔ tso gbe ɖe gbe ko wodzi wo tso vi fɛn me kaka va ɖo âge ko le peut-être 30 ans, 20 ans, 40 ans, 50 ans. Wo mi va wɔ dépistage akpɔ. Imaginez ame mɔwo ɖɔ mi le yi plus de 10 millions, 10 millions d'habitants. On tend vers les 10 millions d'habitants au Togo. Et que certaines personnes n'ont pas, c'est-à-dire beaucoup de Togolais ne sont pas partis faire le dépistage du VIH, ainsi de suite. Beaucoup de personnes. Donc, il y a certaines personnes même qui ne savent pas qu'ils ont ce virus ou bien cette maladie-là. Ame ɖewo menya tete tsã be yewo ɖo dɔléle ma le yewo be lãme o. Parce que womeva wɔ test o. Womeva wɔ dépistage o. Mi va wɔ dépistage alo mi va wɔ dépistage a. Mi va wɔe. C'est que surtout enu ke gba wɔna ŋda na nya mi nyɔnuviwo ŋutɔ si be mi lɔna akɔɖɔa ɖuɖu gba akɔɖɔa gbalo ɖuɖu quoi. Mi lɔna akɔɖɔa gbalo ɖuɖu. Mi no ɖu akɔɖɔa kple tsroa. Mi sia, hein, ça vous évite certaines maladies. Enua e éviter na MST kudo IST o. Hein? Enua la éviter maladie gbogbo na mi. Mi no ɖu akɔɖɔa gbalo. Mi no ɖu akɔɖɔa kple tsroa. Mi gba no ɖu akɔɖɔa gbalo. Mi gba no lɔ̃ be ŋutsu ne nɔ ɖo lãme na mi kple be kudo akɔɖɔ. Ça fait rire, mais c'est la vérité, c'est pour vous protéger. Mi no ɖu akɔɖɔa kudo tsroa, mi gba no ɖu akɔɖɔa gbalo. Ne le gblɔ akɔɖu, mi le yɔ akɔɖu be nya tso ma mi nya nya nke dzi la gblɔ. Ame kewo la se nu gɔmea, wo se nu gɔme. Donc c'est de ça qu'il s'agit. Mi va wɔ dépistage a. Mi yi kɔndziwo le gbogbo ɖe le kɔndzi gãwo vovovo, kɔndzi vovovowo kewo le adaptable na ce type de dépistage a wole gbogbo ɖe. C'est dépistage wɔwɔ na VIH a wole gbogbo ɖe le Togo me le fie. Mi va wɔ dépistage a. Et une chose très importante aussi a, Enya eʋu le manque le Togo le kɔndziwo vovovo me le Togo me. Mi va wɔ nia, mi va na ʋu. C'est très important. Mi gba nɔ gblɔ be o mia mi le dze dɔ be leke be nya nya ŋka ɖe dzi eʋu nya nye ma te na ʋu o mi le dze dɔ. Ao menye wò ŋutɔ la gblɔ be yi le dze dɔ. Yi kɔndzi, ne wo yi kɔndzia, wola analyse wo nɔ wola nya be est-ce que wole apte la na genre est-ce que tu es une personne qui peut donner le sang ou pas. Wola gblɔe na mi. Mi yi kɔndzi, kɔndzi gã vovovowo le mia gbɔ que ce soit Lomé, enia Kara kutɔ kekem. CHP wo sugbɔ le funu gbogbo ɖe. Le Kpalime, c'est teƒe vovovovo kɔndzi gãwo le. Nyisɔ wo cité enia wo cité kɔndziwo ke me mia va wɔ nua, mi va wɔ recherche. Mi yi miabe kɔndzi gãwo, mi yi miabe kɔndzi gã ko gbe le miabe ville mea, mia se renseigner concernant ce sujet. Mi va na ʋu, mia sauver vie, mi va na miabe ʋu, mia sauver vie. C'est de ça qui c'est pour sauver la vie de plusieurs personnes. Mi se alo, mi va na ʋu enyo. C'est-à-dire o na ʋu le fie ye avantage wo le me. Avantage wo le ne mi le na ʋu le kɔndzi be nya mea, gbe ɖeka miatsa miava hiã ʋua. C'est comme si ils vont vous donner ça gratuit parce que vous donnez auparavant. Lorsque vous donnez le sang, ils prennent vos noms, ainsi de suite. Le jour où vous en avez besoin vous-même, ça sera très facile pour vous de vous trouver le sang et ça serait peut-être gratuitement. C'est pas peut-être même. J'ai entendu dire que ça sera gratuit pour vous puisque vous donnez, auparavant, vous donniez gratuitement. Donc, si be mi kele na fata, ne gake mi ŋutɔ mi va mi le dze dɔ gbe ɖeka mi le dze dɔ ye mi kɔndzia wodza eye mi hiã ʋua wola na mi fata ye parce que mi kele na ʋu woa wola na mi fata ye nene be ŋɖe. Si je me trompe, dites-moi dans les commentaires. Ne nyi be je me suis trompé a, les connaisseurs, les docteurs qui regardent cette vidéo, dɔkitawo ko wole kpɔ vidéo ya ŋɖeku mi va corriger. Ne nyi be me tromper le côté ma, mi va corriger me le commentaire me. Apelikawo, Togotɔwo, Togo dukɔwo, Togoviwo, mi va na ʋu loo. Eʋu le manque le kɔndzi loo, genre eʋu le manque le Togo keke me. C'est de ça qu'il s'agit. Eʋu ko kpɔtɔ vitukui ɖe kpoe enua ma te sauver ame gbogbo ɖewo ta mi va na ʋu. Mi se alo. Miawɔ mi le wɔ nyuie, ne wowɔ nyuie egbea, esɔmea wotsɔ la va hiã ame ɖe, c'est-à-dire wowɔ nyuie egbe wosɔ sauver agbetɔ ɖea, esɔ ame ɖe tsã la va wɔ nyuie wola sɔ sauver wò tsã. Ŋgba gblɔ be wò ya yi le dze dɔ be ɖekeɖeke be yi ŋka dzi be yeate na ʋu. Yi dɔkita yi la gblɔ nɔ be wò le dze dɔ, wò ma te na ʋu. Ne wo yia dɔkita la wɔ analyse wò nɔ, ela nya be wòa wò la te na ʋu. Wò kpɔ alo. Ela nya ela gblɔe nɔ ne enyi be wò la te na ʋu alo ma te na ʋua ela gblɔe nɔ. C'est de ça qu'il s'agit. Wo me dza va vider eʋu le lãme na wò va na ʋu. Wò se alo. Bon bref, de ce côté, de l'autre côté aussi, ne mi dza ɖo akɔɖɔa ɖe, ne mi dza wɔ gbɔdɔdɔ ɖe, mi nɔ zã kofi kukua. Mi nɔ zã enya mi nɔ zã akɔɖutsroa mi sea, mi nɔ zã akɔɖutsroa mi gba nɔ zã akɔɖua gbalo. Mi nɔ ɖu akɔɖua kple tsroa, mi gba nɔ ɖu akɔɖua gbalo. Ceux qui comprendront, ceux qui sont, mi nɔ zã condom nya ke dzi la gblɔ na mi, mi nɔ zã condom ebe nya dzi la gblɔ na mi pour vous protéger, ne mia protéger mia ɖokuiwo na IST kudo MST be côté ma. C'est maladie mɔ dɔléle kluklu mɔ ke woxɔna le gbɔdɔdɔ me mɔa ye ŋuti mle gblɔ ye pour se protéger. Ne miate protéger mia ɖokuiwo na dɔléle mɔ teƒea contre ces maladies là, ye ŋuti mle gblɔ be mi nɔ zã kɔɖoa, mi nɔ zã préservatif, condom, kofi kuku bien leke mi yɔnɛ le comment leke mi yɔnɛ le miabe gbe mea miagblɔe na le commentaire me. Mi se alo. C'est pour vous protéger. Et nene be ŋɖe. Donnez votre avis dans les commentaires. N'oubliez pas de partager avec vos amis, avec vos tantes, vos cousines. Mi mɛ kple mia nɔviwo, mia tasiwo, mia nyinɛwo, mia nɔviwo. Ame sia ame.